Ha? Kakain ka na? Milk. Slime natin ng milk. Teka lang. Yan. Ay, malamig pa pala. Masarap yan, anak. Hala, nalagay na sa pisngi. Nagkalabasa na sa pisngi. Saon na lang yan. Diba? Sarap. Saon na lang yan eh. Gulay naman, gulay. Sarap? Masarap ba? Yummy! Ay, yummy naman pala eh. At sarap-sarap. Yum-yum? Yum-yum ba ang kalabasa? Yum-yum-yum-yum. Diba? Sabi sa'yo eh. Saon na lang yung pangit. Yum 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 yum. Ay, bray ni ina. Pampamunas.